马蒂啊，他有没有比赛的问题？他哪一种比较喜欢？一点点。他现在比赛吗现在哪一种比较喜欢？ ？OK 好，那请他把这个放到冰箱。好，这样吗？对，哦，用力的吸口气。哇！你问他多了多少了没有？0到10。I'm serious. Okay. Yeah. 对。好，继续。You hear it, right? Yeah. Hi. 你问他以前有没有这么大量的空气？ Have you ever had this much air? So let's see your. I feel like I blew my nose and everything came out. Yeah. 他觉得他好像刚洗完空气。我说我以前有没有这么大量？没有啊。没有没有。没有啊。还帮那It's for sleep, isn't it? 你问他影片可以借我分享吗？对对。Thank you，Thank you。哇。